Écoute, Andronique. Ils chantent leur hymne. Ils louent le roi supplicié. Il raille ta faiblesse, Andronique. Ils chantent leur hymne. Étouffent le chant dans leur gorge. Ils se jouent de toi, somnolent. Ils se moquent de toi. Ils méprisent l'édit du très saint empereur. Qu'ils sacrifient ou qu'ils meurent. Il est temps. Les charbons sont en train de s'éteindre. On les ranime. Allez souffler! Ainsi donc, il me faut sévir. Appariteurs, resserrez leurs liens maintenant. Ah. Non, attendez encore. Ils sont tout pâles. Et j'ai pitié de leur jeunesse. Celui de vous deux qui est le moins forcené. Veux-tu, jeune homme, seulement obéir aux préceptes divins ? Non. Non, juge. Par le Dieu vivant, non. Je ne veux pas, non. Je ne veux pas obéir. Je n'offrirai pas de victime. Mais je prie de toute mon âme. Tu délires, jeune homme. Sacrifie. Si tu veux vivre. Je ne veux rien d'autre. Je ne veux que mourir en Dieu. Eh bien, je te ferai mourir. J'appelle et je cherche celui qui pour nous est mort. Et je cherche celui qui pour nous est ressuscité. Tu es un rêveur fou! Et tu es assez inconscient pour t'imaginer que les femmes lettres viendront la nuit chercher ton corps! Ton corps exsangue! Afin de l'embaumer dans les baumes rares! Et le célébrer dans les hymnes! Je te détruirai. Non, je vous détruirai tous les deux. Vous mourrez par le feu ou par une bête sauvage. Sébastien.
Je vois une lueur autour de ton corps. Seigneur, tu t'es blessé. Ton arc t'a percé la main. Ton arc même. Les femmes, qu'elles portent des lins vite et des baumes pour étancher le sang qui coule de sa plaie. Archer, pas de lin. Pas de baume. Regardez, la mer. La mer, c'est elle. Laissez-la passer. Sur votre corps. Je peux toujours entendre vos deux cœurs battre. On n'a pas encore meurtri vos chairs, brisé vos os. Que je vous touche, que je sente, est la vie de ma vie. Ne pleure pas, mère. Ne pleure pas. Détends tes yeux. Laisse-moi immoler pendant que l'autel est prêt. Détends tes yeux. Mère, laisse-moi recevoir la vraie vie. Je te supplie, ne viens pas corrompre ma volonté d'être à Dieu. Oh, cruel! C'est toi! Et c'est toi! On peut entendre ces paroles sans expirer, la vie de ma vie. Oh, qui comblera la mesure de la douleur? Et qui comblera la douleur de toutes mes larmes? Oh, Christ! Dis-moi, je dois souffrir combien pour ton nom? Ah, mais tu l'as dit. Mais si quelqu'un veut venir vers moi et ne peut pas haïr son père, ne peut pas haïr sa mère, ne peut pas haïr ses frères et ses sœurs, plus encore s'il n'a pas la force de haïr sa propre vie, alors il ne peut être mon disciple. Mon Seigneur, Jésus-Christ, laisse-moi être ton disciple à présent. Laisse-moi être ton hostie. Je suis prêt, Seigneur. Christ, exauce-moi. Ô
Oh, jeunes hommes inculpés, Marc et Marcellien, voulez-vous enfin obéir au clément empereur? Réponds, Marc. Réponds, Marcellien. Voulez-vous donc sacrifier aux dieux de Rome? Sacrifier aux 12 dieux grands de l'Empire et à l'effigie de César? Athlète du Christ, répondez! Répondez la parole forte! Je prends entre mes doigts le rouge cœur de votre foi, mes frères, puisque vos poignets sont liés avec force. Et je veux le hausser vers le haut ciel, où la couronne éternelle est suspendue. Là-haut, est suspendue pour votre gloire, ô Christ. Mes frères, je vous adjure, par le sang qui dégoutte de cette paume percée, comme le sang qui dégoutte de la paume sainte contre la croix sainte, Dieu vous entend tous. Non, jamais. Je confesse le Christ, notre Seigneur. Non, jamais. Je confesse le Christ, notre Seigneur. Sébastien ! Sébastien, quelle démence, quelle rage s'empare de toi aussi. Vous avez entendu ça. Vous l'avez entendu, il a invoqué la croix. Le chef des Sagittaires. L'ami d'Auguste, son maître. Il fléchissait déjà, les jeunes gens. Ils étaient prêts déjà au sacrifice. Oh, maudit ! Sois maudit à jamais ! Tu m'arraches mes deux fils malheureux ! Tu m'arraches mes enfants égarés ! Qui es-tu pour me les arracher ? Je veux savoir qui tu es. Je suis l'esclave de l'amour. Je suis le maître de la mort. Je te connais, femme. Tu es marquée du sceau mystérieux, je le sais. Tu verras un jour arriver ton martyr, femme. Ta couronne est aussi une immense allégresse. Lui, il t'observe. De qui parles-tu? Tu veux m'effrayer. Un frisson me traverse toute comme le ferait une épée. Il t'a déjà choisi. Tu veux m'effrayer? Non! Non, je ne veux pas. Que fais-tu de moi? Mon âme, qu'en fais-tu? Voyez votre mère. Quelqu'un m'entraîne. Regardez! Écoute, femme. Tu ne rentreras jamais dans ta maison, jamais. Je ne sais plus. Est-ce que je leur avais fait des yeux si grands? Crois-moi, tu ne franchiras pas ce soir ton seuil de pierre. Des yeux si grands que toute l'horreur en sort et tout le ciel y entre. Voyez. Voyez. Jamais plus, tu ne reverras les lards derrière ta porte. Mais tu le savais déjà. Tu le savais. Mais oui, c'est vrai. C'est vrai, je le savais. Me voici prête.
Sébastien, toi l'ami d'Auguste, tu travailles pour le pressoir? Homme, écoutez. Je confesse le Christ. Le Christ. À présent, je suis chrétienne. Qu'on me lie, qu'on me frappe. Je veux mourir. Oh, Christ roi, tu es gloire. Sébastien, toi, l'ami d'Auguste, tu travailles pour le charnier. Le savais-tu? Qu'on lui arrache l'arc et le carquois! Appariteur, soufflez! Qu'on attise le charbon! Qui donc le premier voudra fouler la braise? Je veux être le premier! Chef du bourreau! Archidémèse, arrêtez! Je le ferai. Et si vous m'aimez encore comme votre ami, laissez-moi vous prouver mon amour dans la puissance des flammes. Venez me retirer ma tenue. Ôtez-moi grèves et cuissardes. Je suis prêt. Retirez genouillères et solerets. Je suis prêt. Tu me vois prêt. Mes frères, où irait le monde désolé sans notre amour? Un amour véritable. Comme mon amour est le tien.
je danse sur l'ardeur des lys. Gloire, gloire au Christ au roi. Et je foule la blancheur des lys. Ô toi, gloire à toi, Christ au roi. Je presse la douceur des lys. Ô toi, Christ roi. Je suis là, les pieds nus dans la rosée. Je t'aime, roi. C'est comme si j'avais une âme faite de milliers de feuilles de saule. Et comme si mes veines étaient faites de musique, et comme si elles étaient faites d'aurore. C'est comme si je secouais un givre d'étoiles sonores. Je t'aime, roi. J'entends venir un autre chant. J'entends les sept luttes éternelles. Les lys répandent toute la lumière. Toute la mélodie vient des lys. Vous pouvez les faucher, ils renaîtront toujours. Vous pouvez les briser, ils se remettront debout. Et leurs tiges sont devenues impérissables. Regardez les lys. Regardez les lys. Ils me regardent comme des anges. Ils me regardent couverts d'yeux pour l'épouvante.
Je te salue. Je te salue, beau jeune homme. Sagittaire, à la chevelure d'Hyacinthe. Je te salue, chef de la cohorte des Mèzes, bien-aimé d'Apollon. Par mon laurier, Sébastien, je t'aime également. N'aie pas peur, je ne veux pas t'étrangler. Mais je veux te couronner, et cela devant tous les dieux. César, sache que j'ai déjà ma couronne. Personne ne la voit. Toi, tu ne peux pas la voir, Auguste. Bien que tu aies des yeux de lynx. Et pourquoi ça? Ça. Parce qu'il faut d'autres yeux armés d'une autre vertu. Est-il exact que tu as dansé sur des charbons ardents? Non, César. Non. Une jonchée de lys. Il paraît que tu dansais mieux que tout autre entre des épées nues. Parfois, on lançait des flèches sous tes pieds agiles et bondissants. Mais aucune d'elles ne t'atteignit. Je ne crains pas le fer. Tu étais le seigneur de toutes les danses. Venu de Bérite Marine. Est-il vrai qu'au solstice, tu as blessé les dieux et le ciel? C'est le ciel qui m'a blessé. Je ne veux pas croire en ces délits. Je refuse absolument de croire en ces délits dont on t'accuse. Toi, le chef de ma cohorte légère,
Tu es trop beau. Tu es trop beau, et il est juste qu'on te couronne. Devant tous les dieux. Archer, je ne suis pas assez curieux. Je ne veux pas connaître tes rêves, car tu es un rêveur. Sens-tu combien je t'aime? Mes sentiments pour toi sont très profonds. Avoue-le, ne t'ai-je pas comblé de tous les honneurs, de tous les bénéfices, d'ornements d'heures glorieuses et de toutes les plus belles armes? Toi seul mène mes archers d'Émèse. Ils sont les Sagittaires du Soleil, qui est le seigneur de l'Empire. Et toi, tu en es le chef. Et avec eux, je t'ai donné mon meilleur régiment. Oui. Tu m'as été libéral et plus que généreux, monseigneur. Je ne veux plus rien en savoir. Si tu les hais, ces rêves étranges, ou si tu les aimes, ces rêves autour d'un roi de Saturnal, d'un esclave en tunique écarlate, monarque pour un jour. Approche. Vois, j'ai là tous mes dieux. Vois, regarde. César, sache que j'ai déjà choisi mon dieu. Le soleil? Alors je te ferai pontife du soleil, au temple du Quirinal. Celui que tu nommes l'esclave rouge. Le monarque d'un jour, le roi de Saturnal, c'est celui que j'ai choisi de toute mon âme, de tout mon cœur, au-delà de mon âme, bien au-delà. Il veut du sang, cet éphèbe pâle! Du sang! Des souffrances et des ténèbres! Nous en avons! J'en ai. J'ai des dieux qu'on remplit de sang. Remplis jusqu'à la couronne du sang le plus noir. Comme on remplit les amphores jusqu'au bord. Est-ce là ton souhait? Qu'il soit emmené, et au taureau-bol qu'il soit initié. Qu'on le couche dans la fosse à présent. Mettez-le sous le plancher fait de mille fentes et fissures, et à hauteur de son visage, qu'on égorge au-dessus de lui le taureau, et qu'il reçoive toute la rosée vermeille. Et cela jusqu'à la dernière goutte sur tout son corps, son beau corps impur. Non, je ne veux rien de tout cela. Je ne veux pas de ton bétail. Encore moins de tes bouchers, empereur. Sur mon pauvre corps impur,
J'ai déjà reçu un tout autre baptême. Un baptême de lumière et d'espoir. Tu connais la vérité. Apollon, le dieu rayonnant, est un seul. Apollon, le soleil. C'est le Christ, lui seul. Il rayonne et lui seul régit. Il se trouve entre vous et le jour. Il se trouve entre vous. Entre vous et le soleil mort. Il est unique. Sitar. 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 Faites-moi la lumière. Aveuglez cet impie. Euryal. Euryal. Entonne l'hymne. Arrêtez-vous de jouer sur vos sitars. Vous tous qui me voyez ici sans aucune arme, je suis l'archer certain d'atteindre le but. C'est moi l'esclave de l'amour. Je suis le maître de la mort. Je vous adjure, au nom du Christ, je suis mon sacrificateur, je vous le dis. N'oublie pas d'y penser, César. Toi dont les yeux sont perçants comme un lynx, attentivement de la profondeur de tes yeux, regarde. César, écoute. Et maintenant, sois sur tes gardes. César, ne tremble pas. Regarde et écoute. Et surtout, pense à l'étoile. Celle même qui est crucifiée au cœur vivant du ciel. En mémoire des paroles rayonnantes, venant des lèvres de loin. Dieu, toi, je fais de toi un Dieu, car je suis le maître de l'univers. Je te donne la victoire de César. Ce globe est l'orbe de la terre. Et la pomme des Hespérides.
Quoi? Tu es un dieu. Tu es César. Tu es le prince de toute la beauté et de la jeunesse. À toi, ma fortune sera à toi. Ma fortune, tu auras tout. Moi, César, je te donnerai les butins de toutes mes guerres. Moi, encore vivant. À toi seul, je lèguerai mon empire tout entier. Et tu seras le maître. Vive Auguste César! Tout s'obscurcit. Suis-je au faîte du temps? Au sommet du monde? Avec le tentateur? Toi aussi tu feras verser du sang, tu fondras des cités, tu feras ployer des rois et sécheras des océans. Des poètes chanteront pour toi et tu feras mourir des héros. Tu auras le monde tremblant que tu tiendras dans le creux de ta main, tout comme l'alouette se blottit dans le sillon avant l'aurore. Ah, qui donc des choses plus belles que toutes ces choses que je te donne? Toutes ces choses, qui donc pourra te les donner? Tends le poing et viens prendre la victoire! Les anges sont loin. Loin. J'entends d'autres voix. Je te donnerai tout cela si tu m'adores. Chantez, bondissez, exultez, bondissez, chantez jusqu'à ce que vos joues en éclatent, jusqu'à ce que ma Rome entende, au ciel de l'Empire romain, annoncez la future étoile. Jésus, à mon aide, ma force, ma flamme, mon roi. En vérité, je vous le dis, moi et le Christ, nous sommes un. Pour les clous, la lance et l'éponge. Gloire éternelle, le Christ règne. La mort est vie. Renversez-le, scellez sa bouche avec la torche. Et faites de sa face une plaie fumante! Emmenez-le au bois d'Apollon et qu'on le lie au tronc du plus beau de tous les lauriers. Et lorsque le soleil sera dans le ciel au plus haut, décochez contre son corps toutes vos flèches. Jusqu'à ce que vous ayez vidé tous vos carquois. Jusqu'à ce que son corps divin soit pareil
au hérisson sauvage. Peut-être bien qu'il va revivre. Oui. Oui, je vais revivre, Auguste. Par mon souffle et le ciel, j'atteste que je vais revivre. Tu l'avais deviné, César. Sébastien. Dois-je revivre, ô archer? Il me faut d'abord mourir. Mon destin doit être, je dois l'accomplir. Des mains d'hommes. Il faut que des mains d'hommes me tuent. Vos mains. Vos mains fraternelles. Nous brisons nos arcs. Restons unis. Prenez vos flèches. Il faut que chacun de nous puisse tuer son amour pour qu'il revive cette fois plus ardent. Ô archer. Archer. Si jamais vous m'avez aimé, une fois encore, que votre amour, je le connaisse encore, à la force de vos flèches. Celui qui le plus profondément me blesse est celui qui m'aime le plus fort. Tremblement de mon âme, tu es fort.
Je sens mon âme, je sens l'arbre trembler. Jusqu'au bout des racines, jusqu'au bout des racines les plus cachées. Il porte la brebis autour de son cou, autour de ses épaules. Les lauriers sont comme des lances. Elles sont hérissées tout autour de la croix. Archers, mes amis, des plus grandes profondeurs, j'appelle votre amour, archers, des plus grandes profondeurs, des plus grandes profondeurs, j'appelle votre amour, rapprochez-vous encore, vous êtes trop loin pour frapper juste. Beaucoup trop loin. Avancez plus près. Il faut qu'on mire de près. Archer, des profondeurs, je vous appelle. Oui, j'appelle votre amour. Élus. Vous êtes les élus. Chaque flèche est pour le salut. Chaque, afin que je puisse revivre. Archer, ne tremblez pas. Non, ne pleurez pas. Oui, vous devez encore vous rapprocher. Je suis la cible. Archer, des profondeurs. Des profondeurs, je vous appelle. J'appelle votre amour terrible. Ah. Ah. Béni soit le premier. Béni soit la première étoile. Ah. Encore. Encore. J'appelle votre amour. J'appelle votre amour. Encore. Ah. Encore. Éternel.